Sochengdhenta Hawaralo College Kadure penajok ke ongtung owe kimi ke Charlie aning ke hangatung pen nang an kisung dolo. Bonda pining pen abangke bangso akasik sakpen jok ponpo. Athe Sochengdhenta Hawaralong barim Bhubon Ch Terang amen pen pini college ingpu pontanglo. Loge Charlie hin mate education jong si ave pulote khela pen det paprang don thek thela pen ketikuk thetan binong. Bangso puthak barim mate MAC sangpi kache rong pipi matha parsik ponsi lakha kre troxy Sochengdhenta constituency angkang Loge Charlie osomaratuma phan isi berta kemi 1 pilo. Bangso berta lake rongagora Hawaralong barim Bhubon Ch Terang Memorial College inpusi ningkan surihini ra inkore hinni pen surihini ra inkore ke thoma session aparman pini pen ingpu ponlo. Bangso College kangpu amailong Bidyaram rongpi chari ponsi aluhiaman pen Sochengdhenta constituency MAC sangpi kache rongpipi kache tongdonalong Mondol Chunbang Komal Singh Teron VDC chairman Bronson Terang anparta ongdung manpeng kedo aluhiatung chetongdun. Bangso hut MAC sangpi kache rongpipi than pachini ponatengke Bhubon Ch Terang Memorial College mesen pen pachun pon thekji aphan nilihin pen un an pen Cherap chito dunji la pen non amat session surihini raing kora hini pen surihini raing kora ke thoma farman ke HS first year pensi pangcheng ponlo pusi than pon. La Bhubon Ch Terang la College kampu ponjialan ati review meeting la sotit padu ponolo yuntung di jumai ponlo ati ma ada class start do bomba tumi pen asida ka class non pen pangkeng ponako pina belum pen pangkeng ponako si milik utako la pen balik ala itu militum CM sarapan ate division apan ciwan dia pan mabangke non asau kidin da kapija cek siwak ate mala so college ka hubon ke itum ladak Sochengdhenta area high school lo itum ladak akidu kila ka sumar penceng no kalwe itum kipodidun kehelo kele dunde lahai apan itum ladak sia college pinang kusi itum chinghai lo so college non ka kupon longia phansi itum chinghai kondo Rongmong we pen love sing terang karbing long life.